Antério Bendito da Silva rejista ona iha Tribunál Rekursu ho proponentes 6700 hodi konkorre ba kandidatu Prezidente Repúblika. Kandidatura Prezidente Repúblika independente Antério Benedito da Silva, kinta-feira, loron 3 fulan Janeiru tinan 2022 ne'e, simu ona rejistrasaun husi Tribunál Rekursu ho proponentes 6700 resin. Portavós Fernando Ximenes husi kandidatura prezidente hateten, ekipa susesu sei la tane liman ba líder sé de'it, tanba iha forsa rasik no fiar ba kapasidade populár Maubere nian, hahú husi juventude to'o to'os-na'in sira. Ita fiar, ita fiar ita-nia forsa rasik. Sira katuas sira seluk ne'e tane liman. Sira balun ne'e husu bensaun. Mas ita fiar ba ita-nia forsa rasik, ita-nia forsa Maubere rasik, traballadór sira, to'os-na'in, estudante, juventude. Durante prosesu rekolla ne'e kuaze juventude ho estudante ho to'os-na'in de'it. I traballadór sira. Ne'ebé ita fiar ita-nia forsa Maubere, para depois atu lori ita-nia luta ne'e ba oin, para depois konkretiza ami-nia objetivu. Ne'ebé ami-nia objetivu maka ami dehan katak Estadu foun, otas foun. La iha, ita hakarak modelu polítika foun, kultura foun, para depois lori mai sosiedade Timor. I ita hakarak promove polítika ida ke populár liu, para depois lori duni alternativu, para ita sai husi krize ou impase ida agora, ke agora la'o daudaun. Ne'ebé ita la tane liman, ita la husu bensaun husi katuas boot ida ka katuas boot sé-sé de'it, ita fiar ba ita-nia forsa rasik, ita fiar ba kapasidade populár masa Maubere nian. Kona-ba lista proponentes, nia dehan kuaze husi munisípiu 12, inklui RAEOA. Portavós ne'e hatutan, atu manán iha kampaña eleisaun, defende povu Maubere nia desizaun polítika, liuhusi fó votus iha eleisaun prezidensiál, loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Reportajen Imelda Fátima, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.